Hayırlı aqşamlar, studiyada men Safiye Şukurova çalışam, künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Yol olmaq kerek. Şumhay köyüniñ sakinlerinden afu sorayım. Olar yıqılacaq zonağa kirdiler. Olarnıñ er birinen ayrı şekilde çalışacamız. Biz öz tarafımızdan episi çarelerni baqacamız, adamlarnıñ yaşayış keyfiyeti yüksek olması içün. Aqmescitte Qırım paytahtını aylanıp keçken trassa qurulmasını muzakere ettiler. Kod kâğıtta. QR-kodlarnı bastırmaqta volontörlar yardım eteler. Eger sizde endi uçot yazıñız olsa, biz onı ayrı şekilde kompyuterge kirsettik. Siz kire bilesiz, volontörlar da yardım eterler. Qırım sakinleri çoq funktsional merkezlerde kovid 19 aşılaması aqqında sertifikatlarnı elde ete bileler. Şerefedinovlar qorantasınıñ limon cenneti. Sır şunda ki, limon er şeyni çiçek tozu artında tuta. Onıñ çiçek tozu qoqumay, amma onı cıyıştırıp başlağanda, o suvlana ve tek bundan soñ qoqu çıqıp başlay. Azbarda östürilgen limon bereketiniñ sırları. Endi qavehaneler ve restoranlar gece saat on birden saba sekizgece muşaferelerge aş-suvnı yetkize bilirler. Sergey Aksönov yüksek azırlıq rejimi aqqında emirine deñişmeler kirsetti. Vesiqa akimiyetniñ saytında neşir etildi. Qayd etmeli, aşhane ve restoranlar evelki kibi müessiseniñ içinde ziyaretçilerni qabul etip olamaylar. Bu kovid vaziyetnen bağlı. Yemeklerni tek kerekli yerge yetkizmek mümkün. Aqmescitni cenübiy-şarqiy taraftan aylanıp keçken yol qurulacaq. Bu iş birinci plan üzerinde alıp barılacaq, yani yol Şumhay köyünden keçecek, böyle bildirüvni Sergey Aksönov seslendirdi. Bundan evel yolbaşçı qurulacaq plannı teşebbüsçiler gruppasınen muzakere etti. Şumhay köyüniñ sakinlerinden afu sorayım. Olar yıqılacaq zonağa kirdiler. Olarnıñ er birinen ayrı şekilde çalışacamız. Biz öz tarafımızdan episi çarelerni baqacamız, adamlarnıñ yaşayış keyfiyeti yüksek olması içün. Süratlı yañı aylanma yolnı Mazanka köyünden Anğara köyünece çekmege planlaştıralar. O yerde yol şimdiki Aqmescit-Aluşta trassasına qoşulacaq. Yolnıñ umumiy uzunlığı 27 kilometrni teşkil etecek. Keçirüv imkânları ise bir sutkada 40 biñ maşnağace artacaq. Ruhset etilgen süratnı bu qısımda 120 kilometrgece yetmege niyetleneler. Qırımda uquq qorçalayıcılar Qurman rayonında yaşağan sakinini yaqaladılar. Aqmescitte bala baqqan qadınnı saqat balanı köteklegen ve neticede ölüm alına ketirgende qabaatlaylar. Qırım ve Aqyar boyunca Rusiye Tahqiqat komitetinde haber etkenlerine köre, yedi yaşlı saqat balanıñ ölüsini Aqmescitte şahsiy evde taptılar. O, başına uruvlardan soñ qusıp boğuldı. Bu facianı cemaat arasında muzakere etip başladılar, tefsir bergen Qırım Cumhuriyetinde bala aq-uquqları boyunca vekâletli şahıs İrina Klüyeva bildirdi ki, ilâk olğan balanıñ ailesi vasiylik organlarda uçutta turmay edi ve iç bir qazalarda qayd etilmegen edi. Bu Qırım içün birinci böyle faciadır. Ana-babalarğa balalarını işanğan adamlarnı diqqat ile seçmege çağıralar. Men ana-babalarnıñ diqqatını celp etmege ister edim, çünki tamam olar öz balaları içün, olarnıñ sağlığı, aman-esenligi, tasili ve terbiyesi içün mesüliyetliler. İşanğan adamlarını diqqat ile seçmeliler. Bu adamlar işlerine ne qadar uyğun kelmelerini añlamaq müimdir. Aqmescit rayonı memuriyetiniñ yolbaşçısı vazifesine konkurs yekünlendi. Bu yerni evelleri rayon memuriyetiniñ reber muavini olıp çalışqan Denis Kratük aldı. Rayon şurasınıñ nevbetten tış sessiyada onıñ namzetini 43 mebus qol tuttı. Hatırlatam, Dionis Aleksanov bu iş yerini oktâbrde terk etti, Denis Kratük ise vazifeni vaqtınca eda etmek içün tayinlendi. 2020 sene fevral ayında 2021 seneniñ oktâbr ayınace o Qırım köy hocalıq naziriniñ birinci muavini olaraq çalıştı. Kerçekten de iş çoq, diqqat ayırılmasını talap etken yönelişler bar, misal olaraq, mesken-kommunal hocalıq, naqliyat, yarıqlanuv, yollar. Bu mevzularnı kötermek kerekmiz, kelecekte daa yapılacaq şeylerni bilgilermiz. Qırım sakinleri kovid 19 aşılaması aqqında sertifikatnı çoq funktsional merkezlerde bastıra bilecekler. Bu hızmet Gosuslugi portalında tasdıqlanğan uçet yazısı olmağan adamlarğa ve nefaqacılarğa kösterilecek. Böyle adamlarnıñ yanında pasport, SNİLS ve OMS polisi olmalı. Qaysı merkezlerde böyle yardım kösterilecek aqqında bizim levhamıznı seyir etiñiz. Aşılama aqqında, hastalıq keçirgeni ya da tibbiy sebepleri olğanı aqqında elektron sertifikatnıñ kâğıt versiyasını noyabrniñ on yedisizden Qırımnıñ çoq funktsional merkezlerinde elde etmek mümkün. Evelden yazılmaq kerek degil, yanıñızda pasport, SNİLS ve OMS polisi olmalı. Noyabrniñ sekizinden Rusiyede epsi regionlar içün yekâne sertifikat forması kirsetildi, vesiqa eki tilde, rus ve ingliz, anda QR-kod içün yer bar. Böyle yardım eñ evelâ Gosuslugi portalında tasdıqlanğan uçet yazısı olmağan, smartfonları olmağan ve sertifikatnı bastırmağa çaresi olmağan adamlarğa ve nefaqacılarğa kösterilecek. Böyleler arasında Tatyana Boriskina tehnikanı yahşı añlamay. Şunıñ içün mütehassıslarğa muracaat etti, nefaqacı bu daqqalarda aşılama aqqında sertifikatnı kâğıt şekilde aldı. Bu pek qolaylı, pek tez ve men kibi adamlarğa pek yahşı bir yardımdır. Kâğıt şekilde saip aqqında iç bir tibbiy malümat yoq, bu hızmet bedava. QR-kodlarnı bastırmaqta volontörlar yardım eteler. Eger sizde endi uçet yazıñız olsa, biz onı ayrı şekilde kompyuterge kirsettik. Siz kire bilesiz, volontörlar da yardım eterler. Bir künde cumhuriyetimizde endi 700 kişige hızmet kösterildi. Liderler arasında Kezlev, anda bir künde altmışqa yaqın kâğıt sertifikat bastırıldı. Aqmescitniñ MFC bölüklerinde beşer pencere açılışa. İstisna, Kirova caddesi, 41 adresi boyunca yerleşken bina. Bu içtimaiy merkez ve bu yerge Goskomregistr hızmetlerinden ğayrı umumiy yardım almağa keleler. Elmaz Ablâkimova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Yılnıñ başından Aqmescitniñ 66 soqağında yollar tamir etildi. Memleketniñ rezerv fondundan Qırım paytahtında yol qaplamasınıñ yañartıluvına üç milliardtan ziyade ruble ayırıldı. İşler da doquz soqaqta alıp barıla, olar ne zaman yekünlenecegi aqqında levhamıznı teklif etem. Er kün Nikita Zaitov Karl Marks soqağından işke qatnay, amma şimdi o yolunı başqaca tizmege mecbur. Bu bir qaç afta evelsi başlanğan yol tamiratına bağlı. Şeerimizde tamir işleri ketkeni sebebinden alışıqlı yolnen yürmeyim. Tamir yerlerini aylanıp keçmek kerek ola. Bu maña biraz qıyınlıq yarata. Şunıñ içün ümüt etem ki, yaqın vaqıtta işler yekünlenir ve biz normal yollardan qatnap olurmız. İşlerniñ esas qısmı endi becerildi. Tış hızmetçi teşkilât yol qaplamasını tertipke ketire. Qaldırımlar da tamir etile, piyadeler keçitleri donatıla ve qoralar yerleştire. Pâtogo dekabrâ dolžno. Beşinci dekabr künü er şey yekünlenmek kerek. Episi adresler aman-aman yapıldı. Şimdi qoralar qoyulacaq, qaldırımlar yerleştirilecek ve er şey yahşı olur. Karl Marks soqağı, Aqmescitte merkeziy soqaqlarından biridir. Bu yerde bir künde biñlerce maşna keçe. Aydavcılar vaqtınca qıyınlıqlarnı añlaylar, amma olar yekünlemesini sabırsızlıqnen bekleyler. Tıqıntılarğa biraz sabır etmek kerek, elbet, amma men begenem, yollar tem-tegiz, pek yahşı. Eniş yerde evelsi bayırçıqlar duyula edi, şimdi endi yol tegiz. Keyfiyetli yol qaplamasına yaqın vaqıtta Tolstogo, Proletarskaya ve Karaimskaya soqaqlarında peyda olacaq. Umumen bu yıl planlaştırılğan 75 soqaqtan 66-sında qaplama yañartıldı. Memleketniñ rezerv fondundan Aqmescit yollarınıñ qaplaması tamir etilüvine üç milliarddan ziyade ruble ayırılğan edi. Endi bu paralarnıñ tahminen 80 faizi masraf etildi. Slujba avtomobilnıh dorog. Avtomobil yollar hızmeti künde kontrol ete, bizim laboratoriyamızda qurucılıq ve qabul etüv kontrol alıp barıla. Soqaqlar magistral, şunıñ içün bu yerde yol areketini toqtatmaq doğru degil. Böyle alda büyük tıqıntılar olur. Şu sebepten olar birer taraflama tamir etildi. Areket biraz kerginleşti, ağırlıqlar oldı. Amma dayanmaq mümkün, menimce. Sakinler bunı añladılar, şimdi yol normaldir. Qırım paytahtında tamir etilgen yollarnıñ umumiy uzunlığı 66 kilometr. Kontrakt boyunca işler ağımdaki seneniñ soñunace becerilmek kerek. Elmaz Ablâkimova, Lilâ Kaşka, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Biñden ziyade kiçik hasta ve bu tek bir Qulçuq köyünde öseyatqan nesilniñ sağlığını beyaz halatlı tılsımcılar qorçalaylar. Olarnıñ yüzünde tebessüm ve közlerinde merametlik körüne. Tibiyciler aqqında bizim daimiy rubrikamızda pediatr ekim Liliya Şarifova, Susanna Sadıkova ikâye ete. Ekimlik zenaatı oca ya da alim zenaatı olaraq cemaatqa hızmet etüvnen bağlı. Ocalar talebelerge bilgi bereler, alimler ilimni inkişaf ettireler, tibiciler ise canlarnı tedaviyleyler. Kameramıznıñ qarşısında ekim Lilâ Şarifova. O, adamnıñ birinci kününden başlap sağlıqnı qorçalay. Dört yaşlı Emine ile Liliya Şarifova ömüriniñ birinci kününden tanış. Bugünki qabulğa kiçik hastanı onıñ qartanası alıp keldi. Elmira Ahtemova paylaşa, pediatrge eñ qıymetli şeyni, torunınıñ sağlığını avale ete. Lilâ Mehdatovna pek diqqatlı ekim, er vaqıt yardımğa kele, atta evden birden acele şekilde kerek olsa, iç bir vaqıt yoq demey. Ekim olmaq ve balalarnı tedaviylemek qararını tap mektepke oquğanda aldı. Ay, menim qoqlam hastalandı, onı tedaviylemek kerek ve biz tedaviyleymiz. Sançılar yapmağa tırışamız, bazı yerlerini bağlaymız. Mektepte arbiy azırlıq dersleri keçe edi ve qızlar da er şeyni ögrene ediler. Çeşit tehnologiyalar boyunca yaralarnı bağlamaqnı pek begene edim. Liliya Şerifova Taşkentte pediatriya institutında oqudı. Altı yıllıq oquv ve ordinaturadan soñ Qulçuq köyüne köçti. Endi 14 yıldan berli yerli ekimler ambulatoriyasında pediatr olaraq çalışa. Endi bir nesil bala ösip büyüdi. Men patronajlıq etken birinci balalar aqılımda pek yahşı qaldı. Men olarnı körgende er vaqıt aytam, bu menim ilk patsientlerim. Endi olarnıñ yaşı 14-15ke yaqın. Balaban balalar oldılar. Men içimden aytam, sizni yahşı yüleyim, çünki siz birinci ediñiz. Bala doğğan kününden çağına yetkence, er bir balağa ayrıca yanaşuv. Olarnıñ sağlığını ve öskenlerini közetmek mesüliyetli iştir. Bir yılda bala o qadar deñişe, başında bir şey yapıp olamağan kiçkene bebek bir yılda ayaqqa tura, laf etip başlay, külümsirey. Olar maña keleler, olarnıñ közleri açıq ve temiz. Balalar bu insaniyetlikniñ eñ qıymetli baylığı olsa kerek. Ağır iş kününden soñ Liliya Şerifova vaqıtını öz ailesine ayıra. Onıñ eki oğlu ve üç torunı bar. Er taraflama mütehassıs, dey anası aqqında Artur Şarifov. Kim bita ve ana er vaqıt işine, torunlarına, bütün ailesine vaqıt tapa. İşten kelgeninen evimiz sıcaqlıqnen tola. Bu ev onıñ tırışuvlarınen böyle qıntavlı ve dülber. Bütün pozitiv ondan kele, er şey ondan başlana. Qaramanız öz hobbisi aqqında da unutmay. Boş olğanda böyle vaqıtlar çoq olmasa bile, kitap oqumağa seve. Ömür devamında maña oquv yardım ete, ağır olğanda Zoşçenkonıñ eserlerini oquy edim. Ve bu ömürniñ ağır devirlerinde yardım ete edi. Kitap oquv er vaqıt meni qurtara ve yardım ete edi. Soñuna niayet er şey yahşı olur degen ümütim kesilmey edi. Pediatr ekim bu endi diagnoz, degen fikirde Liliya Şarifova. Ve bu diagnoznen o yaşay ve çalışa. Başqa çare yoq. Onıñ ellerinde olğan eñ qıymetli şey, bu eñ kiçik hastalarnıñ sağlığıdır. Susana Sadıkova, Seit Velilâyev, Millet içün. Aqmescit rayonı. İçki rayonında yaşağan vatandaşımız Şükri ağa Şerifedinov öz azbarında aqiqiy tsitrus cennetini yarattı. Limonnıñ birinci fidanını o 30 yıl evelsi saçqan edi. Aveskâr bağçıvan ekzotik meyvanı büyük miqyaslarda asray. Şerifedinovlarnıñ limon bağında Daud Çahalov bulundı. Şükri Şerifedinovnıñ limonğa sevgisi bir-eki fidandan başlandı. Olarnı Şükri beyniñ ağası Aziyadan alıp keldi. Ekzotik meyva bu yerni begendi. Şimdi teplitsada bütün bir limonariy. Terekler er kün baqıla. Meyva bereketi yahşı olması içün kerekmegen pıtaqlar kesile. Ну вот здесь вот, например, вот Mına bu misal olaraq episi artqaç. Biz bularnı kesemiz, pıtaqlarnı alıp taşlaymız. Biraz açmaq içün. Bu yerde salqım 1-2 kiloğace ola bile. Kimerde daa ziyade, atta 4 kiloğace salqım olması mümkün. Bu hobbi degen şey babasından onıñ oğluna keçti. İsmet Şerifedinov limon baqıluvı aqqında saatlernen tarif ete bile. O, bu ekzotik tsitrus aqqında er şeyni bile demek mümkün. Секрет в том, что он Sır şunda ki, limon er şeyni çiçek tozu artında tuta. Onıñ çiçek tozu qoqumay. Amma onı cıyıştırıp başlağanda, o suvlana ve tek bundan soñ qoqu çıqıp başlay. Sanki biz onı kestik. Şerifedinovlar limonnıñ bir sortını saçalar. Eñ bereketli mevsimde yarım tonna qadar limon cıyıla. Bu evde limon er vaqıt er bir sofranı yaraştıra. Limon ösümligine sıcaq, dımlıq ve yarıq kerek. Bereket yahşı olması içün yaratılğan şarait tabiatqa yaqın olmaq kerek. если не придерживаться Eger dımlıq ve sıcaqlıq şartları riayet etilmese, onıñ yapraqları sararıp başlay, ösümlik hastalana, yani o stress alına oğray. Saba erte pencerelerni açamız, sıcaq başlanğanda mında quru olması içün. Ve bizde mına böyle mahsus forsunkalar bar. Olar yağmur kibi suvara. Qırımda limon asravınen oğraşqanlar çoq degil. Umumen alğanda tsitrus ösümlikler saçılğan meydanlıq bir gektar yerdir. Limonov sobrano. 2020 sene devamında üç tsentrge yaqın limon cıyıldı. Bu çoq olmağan sebebinden olarnı yahşı satın alalar. Hususan şimdiki vaqıtta limonlar bütün Qırım territoriyasında amelge keçirile. Bu ösümliknen esasen hobbi olaraq oğraşalar. Bu işnen meraqlanğan aveskârlardır. Olar tsitrus ösümliklerini öz azbarlarında saçalar. Meyva Bağçasaray, Saq, Aqmescit rayonlarında ve Qırımnıñ cenübiy yalısında öse. Tabiatqa yaqın olğan şarait yahşı limon bereketini bere. Davut Çahalov, Dmitriy Nizovoy, Susanna Sadıkova ve Said Vlilâyev, Millet içün. Qırımda Çelovek, poznayuşiy mir adlı sekizinci Bütün Rusiye kinofestivali keçe. Yarımadada endi sekizinci kere vatanperverlik forumı keçirilüvi içün yer ala. Festival milletlerara muabbetligi pekitilüvine ve bizim büyük memleketimizde yaşağan halqlarnıñ urf-adetleri ananeviy saqlap qalınuvına bağışlana. Tantanalı açıluvda Susanna Sadıkova bulundı. Bayram müiti kirişten sezile. Bugün Aqmescitniñ merkezinde Qırımtatar teatriniñ binasında stsenaristler, rejissörlar, aktörlar ve kino mühlisleri toplandı. Moskvalı rejissör Natalya Popova seyircilerniñ diqqatına Jeleznaya doroga adlı qısqa metrajlı filmini taqdim etecek. Bu yılbaş masalı, onıñ mücizesi bar, böyle bir bahşış bütün memleket boyunca seyahat ete ve niayet oğlançıqqa barıp yete. Film merametli, o endi çoq festivallerde iştirak etti ve onı bu yerde taqdim etmege pek quvanam. Andrey Osipov, Yevgeniya Galınkina, Galina Leontyeva ve çoqusı digerleri. Festival iştirakçileri arasında em yaqında çalışıp başlanğanlar, em de kino sanatı aleminde mütehassıslar bar. Olar episi memleketimiz çeşit regionlarından. Konkurs programmasında eki nominatsiya, tolu metrajlı, qısqa metrajlı bediy ve vesiqalı filmler. Umumen 30 eser taqdim etildi. Vesiqalı filmler kino tilinen yazılmaq kerek, olar televizion filmlerden ayırılmaq kerek. Vesiqalı ve televizion filmlerni sıq alda adaştıralar. Televizion kinolarnı biz programmağa almaymız, tek vesiqalı filmler iştirak ete. Olarnıñ obrazlığı ve tili başqa. Tedbirde Rospotrebnadzor idaresiniñ epsi talapları riayet etile. Kirişte maskalar ve QR-kodlar taqdim etilüvi, zal yarı-yarığa tolu. Kinofestival kovidge qarşı sıñırlanuvlar şaraitinde keçe. Tantanalı açıluvdan soñ kinolar baqıldı. Olar seyircilerni lâqayt qaldırmazlar. Первый poyezd s veşçami dlâ voinov Krasnoy Armii privoz pyatnadtsat tısyaç takih poluşubkov, a takje valenki, telogreyki, vareşki. Çelovek, poznayuşiy mir adlı Bütün Rusiye kinofestivali endi 13 yıldan berli keçirile. Qırım sekizinci kere bu tedbir içün meydan ola. Festival milletlerara birligi pekitilüvine ve bizim memleketimizde yaşağan halqlarnıñ urf-adetleri saqlap qalınuvına bağışlana. Filmlerni ve böyle bir bloklarnı seyir etken soñ, biz özümiz içün böyle netice çıqarmaq kerekmiz, milletlerara muabbetligi, dostluğı, bu büyük leyhalar inkişaf ve adamlar arasında yahşı munasebet olmasınıñ temelidir. Kino kösterüvleri, sergiler, icadiy körüşüvler ve master-klasslar 65 meydanda keçecek. Festival noyabrniñ yigirmisinde qadar devam etecek. Susana Sadıkova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.